Qua questo tetto è un po' nuovo dove c'è il po' di vecchio C'è il tetto Ma questo è un brodo C'è una parte che è troppo inturbata E qui sono queste costruzioni nuove Però non ho sufficienti Questa è un po' un po' un po' di filo C'è un po' di sottop breath C'è un po' di bella E un po' di farve E un po' di soldi E un po' di soldi Il po' di soldi Grazie a tutti.